Gai, dai ni gaw Christmas ahkying aten re ai majaw gaw, Christmas mungga hpe bai chyawm madat u ga. Shawng nnan, ya chyum ga, Mahte laga, daw kaba 1 kaji 23 hpe chyawm madat ga. Shi gaw, yu u, dai hkawn sek gaw na um na sin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a mying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. De a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Mungga ga baw hpe Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Hebre ga hku Immanuela, Immanuel ngu ai ga baw hta lakap nna anhte jawm myi mang sa wa ga. Ndai Mahte laga hta rawng ai chyum daw ndai gaw, myihtoi Esai laga daw kaba 7 kaji 14 hta rawng ai chyum daw hta mahta na bai shaw da ai ndai Mahte na ga shaleng da ai dai hpe mu lu ai. Yakawm pawt hpe gawn yu ai shaloi gaw, hpa majaw ning nga tsun a ta, ngu ai shaloi, ya ndai Israela masha ni gaw Hkanan mung kaw na, du, Babilon mung de bawng dung mat wa, Babilon mung de bawng dung mat wa shaloi gaw, shanhte gaw tsasam ni a lata de du mat wa, ndai tsasam ni a lata de du mat wa shaloi gaw, manan daw gaw shanhte Karai Kasang hpe dum ai. Rai timung, mana wa ai shaloi gaw, lawm malawng gaw Karai Kasang hpe n dum mat wa. Ya nkau mi gaw, ya Hkanan mung, Israela mung kaw gaw zai pru jang e, ya ndai Babilon, dai Euphrates ai Tigris hkan ngu dai tsup ai hkan gaw, ga sau grai kaja gaw. Dai majaw, ndai Bala hpara gaw ga sau hpe shaman ya ai. Na Karai Kasang gaw, dai ga sau n lu shaman ya, ngu ai myit masa ni, kamsham ni, dai hku chyung mat wa ai ten re. Shaloi gaw, ndai myihtoi Esaia mungga du ai hkying aten nga jang gaw, shanhte shaning 100 hku rai sai, bawng dung mat wa ai. Dai ten hta, ndai myihtoi Esaia gaw ndai ga hpe tsun hpang ai, Karai Kasang anhte hte rau re, dai hpe tsun hpang ai. Dai majaw, dai ni anhte a nawku hpung kata hta mung, anhte Karai Kasang anhte hte rau re ngu dai hpe, anhte gaw hkam sha ra ai. Ya, anhte ga shaka nnan chyum daw law law hta, Yesu tsun ai mungga hta, kasa Pawlu tsun ai mungga hta, kasa Pawlu tsun ai mungga langai hpe yang ndai, 1 Korinhtu e, 1 Korinhtu, daw kaba 3 kaji 16, 17, anhte hpe tsun ai, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu ni rai nga myit dai. Ndai Karai Kasang a nawku htingnu rai nna, Karai Kasang a Wenyi gaw anhte a myit kraw lawang kaw e rawng nga ai. Ehpesu laika hta mung, Ehpesu laika daw kaba 1, 2, 4 ni hta mung, ndai Wenyi anhte a kraw lawang kaw rawng nga ngu dai hpe madun ai hku re. Dai majaw, ndai Christmas ta ten hta Yesu hpa rai du sa wa ra, gara hku na hkye la ai lam hpe anhte loi mi shawng yu ga i. Ndai ga shaka dingsa hta, Karai Kasang a matsun tara, Sina bum baw jaw ai. Dai ten na, Israela masha ni hpe yu ai shaloi gaw, ya, Mawshe yan Arun hkan nau, Shanhte hpe tu Egutu mung kaw na woi pru ai, mayam kaw na woi shalawt ai ni, mayam kaw na woi shalawt ai. Shaloi gaw, shanhte Egutu mung kaw gaw, lu na sha na n hpaw n ya re. Dai kaw na shanhte gaw, galaw up ni gumra ni hta shanhte htaw wa i, htaw wa. Shaloi gaw, dai lusha darik gaw, shata masum rai jang, shanhte sha ma ai. Sha ma ai shaloi, dai lusha sha ma ai shaloi, shanhte Karai Kasang hpe bai gumlang wa ai. Mawshe tara kanu shi wa la ai ten hta, nhtoi 40 hta na mat ai. Dai shaloi, Israela masha ni gaw Arun hpe tsun ai, "Na nhpu Mawshe hpa byin sai kun? Si mat sai kun? Dai re ai majaw gaw, ya anhte Hkanan mung de wa na matu gaw, anhte hpe woi awn na hpara galaw ya mi," ngu na shanhte hpyi ai. Dai majaw, shata masum ram sha hkam ai. Anhte matut nna wa mat ai ahkying aten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe shani ten hta sumwi shadaw, shana ten hta dai shi a shingkang i, dai shani gaw sumwi le i, shana gaw dai ya na ten nga jang, shata jan le i, dai ntsa gaw dai hku wan shatu na, gara de hkawm sa na hpe dai hku madun ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni, anhte a myit kraw lawang kaw wa, Karai Kasang hpe shara n jaw. Karai Kasang hpe shara n jaw ai shaloi gaw, anhte tara kanu shi hpe lu la yang, grau nna lam dam mat wa. Tara kanu shi hpe, dai tara kanu shi lu hkan ai ni hte n lu hkan ai ni lapran gaw, dai hku shingjawng mat wa. Dai re ai majaw gaw, kasa Pawlu tsun ai, dai tara kanu shi gaw anhte hpe yubak shajet ya ai re ngu na, dai hku na madun ai. Dai majaw, ndai ga shaka dingsa kaw yu ai shaloi gaw, ya, wan lapu e si rum mat wa, dai si rum mat wa shaloi gaw, Mawshe hpe Karai Kasang gaw magri lapu galaw shangun nna, dai magri lapu hpe rawt mada ai ni, dai wan lapu a chye ai dai kaw na mai mat wa ai. Ai jawng gaw dai hkye la le i, hkye la. Lai gaw, law law lang, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la, mungga jaw na mu hkye la, mayam kaw na Karai Kasang a hpung shingkang hte shalawt la, dai kaw na nawng hkyeng hpe Karai Kasang a hpung shingkang hte i, dai nawng hkyeng hpe Mawshe a sumdoi hte dai hpe madi dat ai shaloi hka dai lahkawng brang rai na, katsu mat wa i hka ni gaw, hka hku hka nam rai katsu mat wa ning rai na, Karai Kasang gaw anhte hpe shalawt la. Rai timung, anhte a myit masin kaw Karai Kasang a hkye la ai lam hpe anhte n lu hkap la, n lu hkap la ai re ai majaw gaw, lang hte lang anhte hpe Karai Kasang gaw hkye la yu sai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni nhtang dai hpe n lu hkap la, n lu hkap la ai re ai majaw gaw, ya jahtum jalai i, jahtum jalai, Karai Kasang gaw shi hkum nan anhte ginding aga ntsa de yu sa na hkye la. Dai hpe yu ai shaloi gaw ndai Yawhan laika daw kaba 1 kaji 1 hta, shawng npawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai. Dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai, ngu. Dai hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mungga jaw na hkye la yu sai. Rai timung, n awng dang ai majaw, dai mungga jaw ai Karai Kasang gaw, shi nan shinggyim hkum shan dagraw nna, anhte hpe sa sharin achyin. Karai Kasang a lam hpe shachyen ya le, sa shachyen ya. Dai hku sa shachyen ya na, shaning 30 ning, anhte hpe sharin achyin nna, anhte Karai Kasang hpe chye sai nga jang, Karai Kasang hte anhte chye sai. Yubak kaw na lawt na matu, dai gaw, anhte Karai Kasang a chyeju hpe chye wa sai i, dai shaloi ten hta Yesu Hkristu gaw anhte a kawng malai hku na si hkam ai hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte yaw shaloi gaw ndai hkye la ai hte hkye hkrang la ai ngu dachyum dai gaw shai. Hkye la ai ngu gaw, ya masha langai hpe, ndai wa hpe nang hkam ai i, ya hkam ai. Shing n rai, ya, ma langai mi gung sha si hkyen ai, lu si hkyen ai ten hta kaba ai langai ngai, dai n mai sha, shing n rai, dai ma ni hpe kaba ni lu ai tsi jaw hkyen ai dai hpe, dai n mai lu, ngu nna tsun nna, madat nna, dai hku lawt mat wa ai ni nga. Dai gaw hkye la ai lam re. Lai gaw, ndai gaw, n-gun n dat ai la i, myit hte tsun dan ai dai hpe kam ai hte dai lawt lu ai lam re. Timung hkrang la, hkye hkrang la ai, hkrang la ai ngu jang gaw, dai myu myit bai re. Dai hkrang la ai ngu gaw ya ndai, ga shadawn hka kaw ai, marai lahkawng hka sa shin ai, ya langai mi wa gaw hka marit mat wa, hka marit mat wa shaloi gaw, ndai langai wa gaw shi hpe sa hkye nang ai jang, dai hka lim ai wa hpang de gumhtawn bang ai, gumhtawn bang nna, dai wa hpe, ndai hka lim ai ni gaw, dai manang nga jang, ahpum chyip dai hku rai wa ai jang gaw, hkawng yan si wa chye, dai shaloi gaw, ndai du sa wa gaw, ndai hka lim ai wa hpe, ndai nhka gaw, n-gun hta sang hte ahtwi dat nna, shi gan hkring mi gan malap ai ten hta, dai wa hpe karawt shaw na, dai hkrang shaw la ai ngu, dai rai nga. Langai mi gaw, ya anhte ji woi ji wa prat kaw na hka kap ai, hka kap ai. Ya, anhte kaji kaw yu ai shaloi gaw, moi, du magam prat hta, gumhpraw lam masum, dai hpe n lu wa ai majaw, shaning, shining chyan dai hkaw na zing la kau yang, dai shaloi, anhte ji dwi langai mi lung wa na, dai gumhpraw dai hpe wa jaw na, dai hkaw na dai bai shaw ya, ndai hkrang la ai ngu, hkrang la ai ngu dai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la ai lam galaw ngut sai, ga shaka ntsa hta. Dai majaw, ga shaka nnan gaw hkrang la ai maga de bai le, hkrang la ai. Dai gaw, anhte ndai Hebre laika hta daw kaba 9, dai gaw anhte mu lu ai. Ya anhte machyi makaw hkrum ai ten hta, dai hkungga nawng jau ai, ana nat jaw prat hta nga yang gaw, dai machyi kaba ai masha kaba hta hkan nna, u kun, wa kun, nga kun, bainam kun, dai hku sat ai. Shaloi gaw, ndai hku si ai ni gaw ndai nat jaw htung gaw nga yang gaw, lawt dik htum gaw asak gaw 15 ning sha bai hkrung lu ai. 15 ning sha bai hkrung lu, dai hta jan nna n lu ai ngu hpe mu lu ai. Jang ndai Hebre laika gaw tsun da ai gaw, kalang sha i, masha nga manga yawng mayawng a matu Yesu Hkristu shi a hkumhkrang hpe hkungga shatai nna, kalang mi sha i, kalang mi sha na htani htana asak hpe kaw na matu dai hku hkrang la ai ngu hpe kana mu lu ai. Dai rai majaw gaw, ndai hkye la hkrang la ai hkrum sai ni, anhte ni gaw Karai Kasang hte galoi mung rau nga nga ai. Dai majaw Karai Kasang hte rau, galoi mung rau nga nga jang gaw, anhte gaw hkye hkrang la ai lam gaw, anhte lu sai. Ya ga shadawn langai mi, ya, masha law law hpawng ai hpawng shingra de, ma ni e, kachyi chyi halaw ai ni, de, zuphpawng gaw Christmas kun, Jubilee kun, hpa kun, dai ni hpawng myu myu le, dan re gaw anhte ma ni hpe woi sa shaloi gaw, ma ni gaw hpa mung n chye, gara kaw yup na hpa sha na hpa n chye, rai timung, kanu a hpang gaw, kahpu a hpang gaw, sa hkan nang jang, Shi gaw lusha i, lusha. Dai hte maren, ya anhte kamsham ai ni gaw, Karai Kasang hte rau rai nga jang gaw, anhte gaw hkye hkrang la ai lam hpe hkrum ai ngu dai hpe, dai kanu na kahpu na ga hpe sha madat jang gaw, dai hte maren gaw, anhte ma dai Karai Kasang hte rau nga taw jang gaw, hkye hkrang la ai lam gaw, anhte gaw lu nga chyalu re. Ya mahkawn langai mi hta, ramma ni mahkawn ai ni, dai hpe na ai shaloi gaw, dai lani mi hta ngai Yesu hte rau nga lu na, lani mi hta ngai Yesu hte rau nga lu na. Dai majaw ngai ramma ni hpe tsun, lani mi hta nang Yesu hte rau nga nang gaw, nang ya Yesu hpe grai n kam shi ai. Lani mi hta ngu nang si jang she Yesu hte rau nga na i? Nang ya kadai hte nga ai mi? Dai majaw mahkawn ndai gaw n jaw ai. Dai mahkawn ndai gaw myit mu myit hkut ai kamsham hte, Karai Kasang gaw nang hpe hkye la sai. Hkye la ai lam gaw nang lu sai, rai timung, nang hkye la ai lam dai hpe n mahkyu ai. Na myit masin hta Karai Kasang nang hte rau re, Yesu nang hte rau re ngu hpe nang na myit kraw kaw de n rawng ai. Dai yang gaw, Karai Kasang a hkye la ai lam gaw kaman sha rai nga ai. Ya ndai hkalup sara Yawhan a sape ni gaw lusha gam ai. Yesu kaw hkan ai sape ni gaw lusha n gam ai. Dai shaloi, ndai Hparishe ni gaw, ya Yawhan a sape ni gaw lusha gam ma ai, na masha ni gaw hpa na lusha n gam ai, Yesu tsun ai. Shi a sape ni gaw Yesu hte shi Masha Kasha hte rau rai nga, la nnan hte rau re ai wa gaw, lusha n gam ra ai, ngu na tsun ai. Dai jang gaw, dai Yesu hte rau nga hkawm ai wa na matu, hpa ma n tsang ra ai, ngu hpe, dai gaw Yesu tsun ai. Dai Hparishe ni hpe i, Chyum hpaji ninghkring ni hpe tsun ai hpe dai hku na mu mada. Bai na Yesu anhte hpe htet da i, Mahte laga daw kaba 28, kaji 18 hte 19 hta, kana 19 gaw tsun ai, ngai nanhte hte rau dinghta ga aprat htum hkra dinggrin rau anga nga na nngai, ngu na tsun da ai, dai hpe mu lu ai. Shaloi gaw, Yesu gaw Chyoi pra ai Wenyi hku na, Chyoi pra ai Wenyi hku na anhte hte rau rai nga ai, ngu ai hpe. Dai majaw, ya hkye hkrang la ai kabu gara shiga mungga hpe gaw anhte gaw law law lang na na sai, sara langai hte langai si ai mungga ni law law anhte na lu na sai. Dai majaw, ahkyak ai gaw hpa baw rai ta nga yang, ndai Emanuela, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Dai gaw, anhte lu la sai hkye hkrang la lam hpe bai n sum na matu gaw, ndai ahkyak ai. Dai Hebre laga daw kaba 11 kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw e, garai n du ai lam hpe myit mu, myit hkut ai, garai n byin ai lam hpe myit mada ai, myit mada let sak hkrung ai. Nna Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, Karai Kasang gaw hkrung nga ai, nna Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai ni hpe chyeju jaw nga ai ngu, daw kaji 6 hta bai tsun ai, Hebre laga daw kaba 11, kaji 6 hta ning nga na bai tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw nga ai. Yang gaw ndai lu la sai hkye hkrang la ai lam hpe bai n sum na matu gaw, anhte shaning shagu ndai December shata, Christmas shata hta anhte bai nhtang n-gun la la re i, ya ndai Israela masha ni gaw, laning mi hta kalang Yerusalem de sa na, shanhte gaw hkungga sa nawng nawng re, nna n-gun bai la la re, dai hpe mu lu ai. Dai ni na prat hta nga jang gaw, ndai Karai Kasang anhte hte rau nga ngu gaw, laning mi kalang n re, shata mi kalang n re, shani shagu i, shani shana, yup wa rawt wa, lusha sha ten, hkawm sa ten, mawtaw jawn ai ten, bungli jawn ai ten, gawleng jawn ai ten, sangke jawn ai ten, gawlam hkam ai ten, katsup ai ten, laika sharin ai ten, lusha sha ai ten, hkying shagu hta, anhte Karai Kasang hpe myit dum. Dai majaw, myit dum ai, myit dum ai nga jang gaw, Karai Kasang hpe myit dum jang, Karai Kasang anhte rau re. Ya ndai kaba ni tsun ga le ngai, naw kaji aten hta, u nam de hkawm yang, hkrit hkrit nga, hkrit hkrit nga ai shaloi, nshung si hprui nga jang, dai nat hte hkrum ai re lu, nga na. Dai ten hta, hkrit wa ai ten hta, Karai Kasang hpe bai dum dat rai jang, dai nshung si ni bai mat na. Ngai asak 10 ning, nang kaw kalang mi, grai hkrit ai, bum kaw na lapa de jawng sa, nye kahpu gaw ginsup ai, manang ni kaw wa mat ai, nye kahpu hpe lang gaw, bai n-ngut hkraw rai nta gaw, mu wa galaw ra shat wa shadu ra, ngai hkai wa, wa shaloi lam kang gaw, kahtawng dingsa kaw du ai shaloi gaw, hkrit hkrit nga yang she, ndai lama mi sun sun nga manam ai. Shaloi gaw, makau grabyin de yu mada yu yang, hpa mung n mu, shakrin shakraw ai shaloi gaw, myit dum wa i, wenyi gaw shadum dat ai. Shaloi gaw, wenyi shadum dat ai majaw, dai shaloi, Karai Kasang hpe myit dum dat jang e, dai gaw n hkrit wa, dai majaw, dai gaw matsa matan nna, dai gaw kadai re ta ngu nna, mayen mahtwi, kaya mung n chye, hkrit mung n chye ngu nna dai hku nhtoi, dai hku Karai Kasang hpe myit dum dat ai hte n hkrit mat wa, n hkrit mat wa na, dai kaw na wa shaloi n hkrit mat sai, dai kaw na hpang de galoi mung n hkrit mat sai. Dai majaw, dai Karai Kasang hpe myit dum dat jang wenyi n-gun lu ai. Dai majaw, ndai Ehpesu laika daw kaba 1, kaji 12, 13, 14 hta e, ndai anhte hpe hkye la ngut ai hte, ndai Karai Kasang gaw, Karai Kasang hte galoi mung htinglu htinglai matut mahkai na matu, dai Chyoi Pra Wenyi hpe jaw da ya ai, ngu hpe gaw mu. Dai gaw, dai Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa re, ndai chyeju kumhpa anhte kamsham ai ni yawng lu chyalu re, dai re majaw gaw, ndai Chyoi Pra Wenyi lu sai nga jang, Chyoi Pra Wenyi gaw, wenyi gaw Karai Kasang rai nga na. Dai majaw wenyi hte rau, nang dai hpe malap kau jang gaw, Satan a wenyi nang hte rau nga. Dai re majaw gaw, dai hpe sha nang dum taw jang, ndai hkye hkrang la lam gaw nang galoi ma n sum sai, ngu dai hpe, anhte a dum nga ga, ngu na, ya, dai ni, dai ning na, ndai Krismas mungga hpe Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu ai mungga hpe lakap nna n-gun jaw ai re, na la ni yawng, wenyi n-gun gaw hte hpring tsup nga u ga, ngu nna shaman dat ya hku re law. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a hkum hpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw u ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.